Namo Venkateshaya. I would like to thank SVBC Nada Neerajanam for giving us this opportunity. With the blessings of our Guru Padma Shri Geeta Chandran, we would like to begin today's performance. The dancers are Saumya Lakshmi Narayanan, Madhura Bhrushundi, and Yadavi Shakdhar Menon. As Bharatanatyam evolved, different pieces started being crafted for performance. One of these is the Mallari. The Mallari belongs to the temple traditions of South India. Traditionally, the Mallari is a percussion piece performed by both the Nadaswaram Nayanam artist as well as the Tawil artist during the evening Urvalam, when the deity is taken around the temple in a ceremonial procession to announce to the public the arrival of the deity. The Mallari has now been adopted to the Bharatanatyam repertoire as an entry piece, the arrival of the dancer on the Arangam. Soumya will begin today's dance recital with a Mallari, a composition of K. Shivakumar, set to music by K. Venkateshwaran. Mallari in Ragam Hamsadhwani and Talam Khanda Triputa. Choreography, Guru Geeta Chandran. Soundtrack credits, rhythmic inputs, Guru K. Shivakumar. Natvangam, Guru Geeta Chandran. Vocals, Shri K. Venkateshwaran. Mridangam, Shri Lalgudi R. Shri Ganesh. Violin, Shri C.S. Anurup. Dina
Tagadinadam, Gadinadam, Dinadam, Dadam. Tagadina Tondam, Tagadina Tondam, Tagadikuda, Dingina Tom, Tagadinadam, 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 Dinadam, Dadam. We next present a Varanam. This lyrical Varanam is in Ragam Bihag and Aditalam, and it is a composition of the late Professor T.R. Subramaniam. The Varnam is written entirely in praise of Lord Krishna, hero of the Bhagavad Puran. The lyrics first praise Lord Krishna's lotus eyes and say that the devotee is completely mesmerized by his eyes. Lord Krishna, who has been praised and prayed to by rishis and munis since times immemorial, O Krishna, please open your lotus eyes and bless me, your devotee, who is so deeply stricken by your beauty. O Venugopala, who can resist the sweet charm of your flute? In the Charanam, the poet says that Krishna's beauty is so vast that even 1 crore Madanas cannot compare to his great dazzle. Choreographed by Guru Geeta Chandran, the credits for the soundtrack are Natwangam Guru Geeta Chandran, vocal support Srimati Sudha Raghuraman, Mridangam Shri Lalgodi R. Shri Ganesh, flute Shri G. Raghuraman, and violin Shri C.S. Anurup. The Varnam will be performed by Soumya Lakshmi Narayanan, Madhura Brushundi, and Yadavi Shakhtar Menon.
ಅಕ್ಷ ನಿನ್ನೇನಂ ಮೀತಿ Talang kutaka te kutaka ta te kita tom jam ta ku kum ta re okay ta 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 jam ta jam ta jam ta kum ta re ke ta ta ka jam ta kukum ta tik kita taka jam ta jam ta jam takum ta tik kita taka jam ta kukum ta tik kita taka jam ta jam ta jam takum ta tik kita taka jam ta kukum ta tik kita taka jam ta jam ta jam takum ta tik kita taka jam ta kukum ta tik kita taka jam ta jam ta jam takum ta tik kita taka jam ta kukum ta tik kita taka jam ta jam ta jam takum ta tik kita taka jam ta kukum ta tik kita taka jam ta jam ta jam takum ta tik kita taka jam ta kukum ta tik kita taka jam ta jam ta jam takum ta tik kita taka jam ta kukum ta tik kita taka jam ta jam ta jam takum ta tik kita taka jam ta kukum ta tik kita taka jam ta jam ta jam takum ta tik kita taka jam ta kukum ta tik kita taka jam ta jam ta jam takum ta tik kita taka jam ta kukum ta tik kita taka jam ta jam ta jam takum ta tik kita taka jam ta kukum ta tik kita taka jam ta jam ta jam takum ta tik kita taka ta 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 di ta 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 na ta ta junu ta ta di mi ta ta di ta ta na ta junu ta di mi ta di ta ta na ta junu ta di mi ta ta di ta na junu di mi ta ti ta krata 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 tom ta ti ta krata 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 tom ta di ta krata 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 tom ta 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 di ta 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 na ta ta junu ta ta di mi ta ta di ta ta na ta junu ta di mi ta di ta ta na ta junu ta di mi ta ta di ta na junu di mi ta di ta krata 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 tom ta di ta krata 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 tom ta di ta krata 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 tom ta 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 di ta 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 na ta ta junu ta ta di mi ta ta di ta ta na ta junu ta di mi ta di ta ta na ta junu ta di mi ta ta di ta na junu di mi ta di ta krata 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 tom ta di ta krata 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 tom talang kuta krata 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 tom
ದಣ್ಣ ತಾ ದಣ್ಣ ತ ಜುಣ್ಣು ತಾ ಜುಣ್ಣು ತ ದಿಮ್ಮಿ ತಾ ತಾ ತೈ ಕೆಟ್ಟ ತಕ ತಾ ತತ್ತಿ ತ ತಣ್ಣ ತಾ ತಣ್ಣ ತ ಜುಣ್ಣು ತಾ ಜುಣ್ಣು ತ ದಿಮ್ಮಿ ತಾ ತಾ ತೈ ಕೆಟ್ಟ ತಕ ತಾ ತತ್ತಿ ತ ತಣ್ಣ ತಾ ತಣ್ಣ ತ ಜುಣ್ಣು ತಾ ಜುಣ್ಣು ತ ದಿಮ್ಮಿ ತಾ ತಾ ತೈ ಕೆಟ್ಟ ತಕ ತಾ ತತ್ತಿ ತ ತಣ್ಣ ತಾ ತಣ್ಣ ತ ಜುಣ್ಣು ತಾ ಜುಣ್ಣು ತ ದಿಮ್ಮಿ ತಾ ತಾ ತೈ ಕೆಟ್ಟ ತಕ ತಾ ತತ್ತಿ ತ ತಣ್ಣ ತಾ ತಣ್ಣ ತ ಜುಣ್ಣು ತಾ ಜುಣ್ಣು ತ ದಿಮ್ಮಿ ತಾ ತಾ ತೈ ಕೆಟ್ಟ ತಕ ತಾ ತತ್ತಿ ತ ತಣ್ಣ ತಾ ತಣ್ಣ ತ ಜುಣ್ಣು ತಾ ಜುಣ್ಣು ತ ದಿಮ್ಮಿ ತಾ ತಾ ತೈ ಕೆಟ್ಟ ತಕ ತಾ ತಣ್ಣ ತಾ ಜುಣ್ಣು ತಾ ದಿಮ್ಮಿ ತಾ ಕೆಟ್ಟ ಕೆಟ್ಟ ತಕ ತಾ ತಣ್ಣ ತಾ ಜುಣ್ಣು ತಾ ದಿಮ್ಮಿ ತಾ ಕೆಟ್ಟ ದೆ ತಾ ತತ್ ದೆ ತಾ ತಕತಿ ಕೆಕ್ಕಡ ತಕ ತರಕಡ ತೊಂ ದೆ ತಾ ತತ್ ದೆ ತಾ ತಕತಿ ಕೆಕ್ಕಡ ತಕ ತರಕಡ ತೊಂ ದೆ ತಾ ತತ್ ದೆ ತಾ ತಕತಿ ಕೆಕ್ಕಡ ತಕ ತರಕಡ ತೊಂ ವನಜ ವಾಕ್ಷ ನಿನ್ನಯದಂ ನೀತಿ ವನಜ ವಾಕ್ಷ ನಿನ್ನಯದಂ ನೀತಿ ವನಜ ವಾಕ್ಷ ಜೊಣ್ಣು ತಕ್ಕ ತದಿಮ್ಮಿ ತಕ್ಕ ದಿನ ತಾಕ ದೆ ತಕ್ಕಿಟ ತಕ್ಕ ದಿನ ತಾಕ ತ ದೆ ತಕ್ಕಿಟ ತಕ್ಕ ದಿನ ತತ್ತಿನ ದೆ ತಕ್ಕಿಟ ದಿಮ್ ತಕ್ಕ ತಕ್ಕಿಟ ತ ಜೊಣ್ಣು ತಂಗಡ ತಗ ದಿಮ್ಮಿ ತ ಜೊಣ್ಣು ತಂಗಡ ತಗ ದಿಮ್ಮಿ ತತ್ತಿ ದೆ ತಕ್ಕಿಟ ದಿಮ್ ತಕ್ಕ ತಕ್ಕಿಟ ತ ಜೊಣ್ಣು ತಂಗಡ ತಗ ದಿಮ್ಮಿ ತ ಜೊಣ್ಣು ತಂಗಡ ತಗ ದಿಮ್ಮಿ ತತ್ತಿ ದೆ ತಕ್ಕಿಟ ತಗದಿ ದೆ ತಕ್ಕಿಟ ಜಗದಿ ದೆ ತಕ್ಕಿಟ ನಗದಿ ದೆ ತಕ್ಕಿಟ ತಾಮ್ ತಕ್ಕ ದಿಮ್ ತಕ್ಕ ತುಮ್ ತಕ್ಕ ನಮ್ ತಕ್ಕ ತಾಮ್ ತ ದಿಮ್ ತ ತುಮ್ ತ ನಮ್ ತ ತೆ ತಳ್ಳಾಂ ಕುತ್ತ
தள்ளாம் குத்தா தத்தட்டித்தா தத்தள்ளத்தா தச்சுண்ணுத்தா தத்திமித்தக்க தின்ன தத்தி கிட்ட தும்தா தத்தட்டித்தா தத்தண்ணத்தா தச்சுண்ணுத்தா தத்திமித்தக்க தின்ன தத்தி கிட்ட தும்தா தத்தட்டித்தா தத்தண்ணத்தா தச்சுண்ணுத்தா தத்திமித்தக்க தின்ன தத்தி கிட்ட தும்தா
தரகடதும் திம் தக்க சொன்னு தத்திம் தக்க சொன்னு தரகடதும் தரகடதும் தத்திம் தக்க சொன்னு தத்திம் தக்க சொன்னு தரகடதும் தரகடதும் Tanam ta de tum nam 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 ta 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 de ta tum ta nam ta de tum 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 nam ta ta jam ta de ta jam ta jam ta ding gin na tum ta ding gin na tum ta ding gin na tum kadata tarigada tum tarigada tum kadata tarigada tum tarigada tum kadata tarigada tum tarigada tum ta ding gin na tum ta ding gin na tum ta ding gin na tum kadata tarigada tum tarigada tum kadata tarigada tum tarigada tum kadata tarigada tum tarigada tum ta ding gin na tum ta ding gin na tum ta ding gin na tum kadata tarigada tum tarigada tum kadata tarigada tum tarigada tum kadata tarigada tum tarigada tum
Swami
Sani sa ma ga pa ma ni da sa ni pa. Ni di di da pa ma ga pa. Sani sa ma ga pa ma ni da sa ni ma. Pa da ma ga di ma ga ni da ni da sa. Ma pa pa da ma ga di pa ma ga sa ni da ni da sa. Pa ga di ga sa sa ni da ni da pa. Pa ma ga ma ga ri sa. Ma ga sa ma ga sa ma ga sa. Ni da ma ni da ma ni da ma. Sa ni pa sa ni pa sa. Ni de ni ma ra ra ko ni. Sundara ko ma sa. Le ni ma ra ko ti sundara ko ma sa. Le ni ma ra ko ti sundara ko ma sa. Le ni ma ra ko ti sundara ko ma sa. Le ni ma ra ko ti When we talk of bhakti passion, perhaps no other devotee of Krishna showcases this unmad as much as Mirabai does. Mira, who abandoned her palace and palatial lifestyle, walked the roads of Vrindavan searching for her Lord. This then is the next text and context for the next piece that Saumya will present. A Mira Bhajan in the Ragam Mand, Manichakar Rakhoji, made extremely popular across the nation by Bharat Natya awardee, Srimati M.S. Subbalakshmi. It talks about Mirabai's single-minded devotion, yearning, and calling for her Lord to make her his servant, Manichakar Rakhoji, Rag Mand, Talam Adi. Choreography, Guru Geeta Chandran. Soundtrack credits, Natwangam, Dr. Sneha Chakradhar. Vocals, SMT Sudha Raghuraman. Mridangam, Shri Lalgudi R. Shri Ganesh. Flute, Shri G. Raghuraman.
मोर मुकुट पीतांबर सोहे गलवजंती माला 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 वृंदावन में धेनु चरावे वृंदावन में धेनु चरावे मोहन मुरली वाला रे मनी चाकर राखो जी वृंदावन में धेनु चरावे वृंदावन में धेनु चरावे मोहन मुरली वाला रे मने चाकर राखो जी मने चाकर राखो जी चाकर राखो चाकर राखो चाकर राखो जी मने चाकर राखो जी मने चाकर राखो जी चाकर रहसूं बाग लगासूं नित उठ दर सद पासूं चाकर रहसूं बाग लगासूं नित उठ दर सद पासूं चाकर रहसूं बाग लगासूं नित उठ दर सद पासूं चाकर रहसूं बाग लगासूं नित उठ दर्शन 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 पासूं वृंदावन के कुंज गलिन में वृंदावन के कुंज गलिन में तेरी लीला गासूं रे मणि चाकर राखो जी मने चाकर राखो जी चाकर राखो चाकर राखो चाकर राखो जी मने चाकर राखो जी मने चाकर राखो जी जोगी आया जोग करने को तप करने सन्यासी जोगी आया जोग करने को तप करने सन्यासी जोगी आया जोग करने को तप करने सन्यासी हरि भजन को साधु आया हरि भजन को साधु आया वृंदावन के वासी रे मरे चाकर राखो जी मने चाकर राखो जी चाकर राखो चाकर राखो चाकर राखो जी मने चाकर राखो जी माने चाकर राखो जी मीरा के प्रभु गहर गंभीरा हृदय हरो जी पीड़ा मीरा के प्रभु गहर गंभीरा हृदय
प्रभु गहर गंभीरा हृदय रोजी पीड़ा आधी रात प्रभु दर्शन दीजे आधी रात प्रभु दर्शन दीजे प्रेम नदी के तीरा रे मने चकर राखो जी मने चकर राखो जी आधी रात आधी रात प्रभु आधी रात प्रभु प्रभु दर्शन दीजे आधी रात प्रभु दर्शन दीजे दर्शन दीजे आधी रात प्रभु दर्शन दीजे आधी रात प्रभु दर्शन दीजे प्रेम नदी के तीरा रे मने जाकर राखो जी मने जाकर राखो जी चाकर राखो चाकर राखो चाकर राखो जी मने चाकर राखो जी माने चाकर राखो जी चाकर राखो चाकर राखो चाकर राखो जी मने चाकर राखो जी माने चाकर राखो जी चाकर चाकर राखो जी Next is an Avanika Pad by Kavi Surdas, in which he narrates the dazzling sight of the young Krishna approaching Vrindavan in his innocent yet dazzling beauty. Each part of Krishna's body dripped sweetness, and Surdas describes this attribute with loving similes and metaphors, culled from nature. Surdas Pad Sundarasyam in Ragamalika, set to Aditalam, choreography by Guru Geeta Chandran. Soundtrack credits: Natvangam, Guru Geeta Chandran. Vocal by Srimati Sudha Raghuraman. Mridangam, Sri Lalgudi R. Sri Ganesh. Flute, Sri G. Raghuraman. And violin, Sri C. S. Anurup. सूरदास पद
ಕಾಣಲಿಲ್ಲ ನನ್ನ ಹೃದಯ. श्याम सुंदर बरलीला सुंदर बोलत बचन रसाला सुंदर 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 चारु कपोल विराजत सुंदर उर जुगने वनमाला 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 सुंदर श्याम सुंदर बरलीला सुंदर बोलत बचन रसाला बाप मग मगा मग मा सानी बाप बाप मग मगा मग रे मा सानी बाप बाप मग मगा मग गा गा मा सानी बाप मा पा मग मगा मग सुंदर चरण सुंदर गहन कमणि सुंदर कुंडल हे मजदार सुंदर चरण सुंदर गहन कमणि सुंदर कुंडल हे मजदार सुंदर चरण सुंदर है
सुंदर चरण सुंदर है कवन सुंदर कुंडल सुंदर मोहन नयन चंदनी सुंदर ग्रीवा सुंदर मोहन नयन चंदनी सुंदर ग्रीवा सुंदर मोहन नयन चपलकी सुंदर दीवा सुंदर मोहन नयन चपलकी सुंदर दीवा सुंदर श्याम सुंदर सुंदर बोल भजन रसाल मग मग रे मा साई द प मा प मग मग मा साई द प मा प मग मा रे नाग मा साई द प मा प मग मा साई द प सुंदर मुरली मधुर बधावत सुंदर है मोहन गोपाल सुंदर मुरली मधुर बजावत सुंदर है मोहन गोपाल सुंदर मुरली मधुर बजावत सुंदर है मोहन गोपाल सुंदर मुरली मधुर बजावत सुंदर है मोहन गोपाल सूरदास जोरिया तेरा जते ब्रज को आवत सुंदर चाल सूरदास जोरिया तेरा जते ब्रज को आवत सुंदर चाल सूरदास जोरिया तेरा जते ब्रज को आवत सुंदर चाल सूरदास जोरिया तेरा जते ब्रज को आवत सुंदर चाल सुंदर श्याम सुंदर बरलीला सुंदर बोल भजन रसाला सुंदर श्याम सुंदर बरलीला सुंदर बोल भजन रसाला सुंदर श्याम The Tillana is the dance of joy and celebration of the kinetic energy that defines Bharatanatyam. The complex footwork patterns are juxtaposed with alluring body postures inspired by traditional Indian sculptures and iconography. We will conclude today's performance with a Tillana in the Ragam Vrindavani, set to Adi Talam, choreographed by Guru Geeta Chandran. Soundtrack credits, Natavangam, Guru Geeta Chandran, vocal, Srimati Sudha Raghuraman, Mridangam,
Sri Lalgudi R. Sri Ganesh, and flute, Sri G. Raghuraman. Tillana, in the Ragam Vrindavani, performed by Madhura Bhushundi, Saumya Lakshmi Narayanan, and Yadavi Shakdhar Menon. Deep tanana tillana tillana Notre Deep tanana tillana tillana Notre Deep tanana tillana tillana Notre Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, tanana dillila datilla Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, tanana dillila datilla Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, tanana dillila datilla Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame. Notre Dame, tanana dillila datilla Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, tanana dillila datilla Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, dillila datilla Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, tanana dillila datilla Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, tanana dillila datilla Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, Notre Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, tanana dillila datilla Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, tanana dillila datilla Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, tanana dillila datilla Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, tanana dillila datilla Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, tanana dillila datilla Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame, Notre
natradim natradim tanana dilla natilla natradim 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 tanana dilla natilla natradim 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 tanana dilla natilla natradim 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 tanna nadilla natilla natradim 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 tanna nadilla natilla natradim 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 tanna nadilla natilla natradim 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 tanna nadilla natilla natradim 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 tanna nadilla natilla natradim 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 tanna nadilla natilla natradim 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 tanna nadilla natilla natradim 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 tanna nadilla natilla natradim tanna nadilla natilla natradim natradim natradim
ಸುಲೂರ ಒಯರು ತರಿಚೆ ರೀತಿ ನೀರ ಕ್ಷೀರ ನ್ಯಾಯ ಮೈ ಮೈ ಮರಚಿ ಸಕಲ ಚರಾಚರ ಮೆಲ್ಲ ಪೂಲ ಕಿಂಚಿ ಆಯನಿ ಪಿಂಚಿ ಚಿರುರಾಳಿನಿ ಮುರಳಿ ಮಾಧುರಿ ಸೊಗಸುಲೂರ ಒಯರು ತರಿಚೆ ಪ್ರೀತಿ ನೀರ ಕ್ಷೀರ ನ್ಯಾಯ ಮೈ ಮೈ ಮರಚಿ ಸಕಲ ಚರಾಚರ ಮೆಲ್ಲ ಪೂಲ ಕಿಂಚಿ ಏಯನಿ ಆಯನಿ ಪಿಂಚಿ ಚಿರುರಾಳಿನಿ ಮುರಳಿ ಮಾಧುರಿ ದೀಂತನ ದೀಂತನ ತನದಿರನ ದೀಂತನ ದೀಂತನ ತನದಿರನ ತಕಿಟ ಜಂತ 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 ತಣ್ಣಂ ತಕಿಟ ಧೀಂ ಧೀಂ ತಕಿಟ ಧೀಂ ಧೀಂ ತಕಿಟ ನತಿಂ ತನ್ನ ತಿಲ್ಲ ತಿಲ್ಲ ನಾತ್ರೆ ಧೀಂ ನಾತ್ರೆ ಧೀಂ ನಾತ್ರೆ ಧೀಂ ತನ್ನ ದಿಲ್ಲ ನತಿಲ್ಲ ನಾತ್ರೆ ಧೀಂ ನಾತ್ರೆ ಧೀಂ ನಾತ್ರೆ ಧೀಂ ನಾತ್ರೆ ನಾತ್ರೆ ಧೀಂ